A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Gengh benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc mbuo aengx duqv daaih juangc jienv buangh doic. Mbuo daaih juangc jienv buangh doic se weic muangx Ging-Sou, se weic hoqc Ging-Sou orqc. Liuz mbuo yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng, dongh haih njaaux mbuo, dongh haih porv mengh Ging-Sou bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv mienh muoz nyei maengc, ceix fuqv mienh muoz nyei jaa-dingh, ceix fuqv hmuangv doic orqc, ceix fuqv diev maa, ceix fuqv fu'jueiv, ceix fuqv nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih orqc, ceix fuqv mienh muoz nyei ndau, ceix fuqv mienh muoz nyei ndeic fai huingx fai ceix fuqv mienh muoz mv gunv zuangx dopc zuangx lai orqc, zuangx haaix nyungc yaac baac orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec taux mienh muoz nyei buoz-zaux zoux nyei nyungc-nyungc, bun duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Yie sienx gorngv, se gorngv mbuo muangx Ging-Sou camv, mbuo mingh haaix mbuo yaac gorngv Tin-Hungh nyei waac orqc, mbuo gorngv kuv waac hnangv, mbuo gorngv longx nyei jauv, gorngv kuv fienx liuz naaic, nyungc-nyungc longx nyei yiem tin-dorngh haih daaih taux mbuo dauh dauh nyei maengc orqc. Jangx jienv oc, mbuo duqv hoqc Ging-Sou liuz, mbuo zuqc ei jienv zoux orqc. Mbuo mv dungx nzuih siepv, mbuo zuqc normh siepv, mbuo nzuih yaac mv dungx mingh gorngv mv benx nyei jauv. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx nzuih siepv, ngopv fai guaix fai faix hnyouv Tin-Hungh fai butv ga'qiex bun Tin-Hungh fai, fai hemx nqox fai hemx auv fai hemx fu'jueiv fai hemx saeng-kuv fai hemx hnangv naaiv yaac baac, mbuo oix zuqc nzuih donx nyei, oix zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih. Liuz naaic mbuo yaac daux gaux jouh Tin-Hungh, longc hnyouv lorz Tin-Hungh, jangx Ging-Sou dongh mbuo hoqc hiuv wuov, mbuo gunv zorqv Ging-Sou daaih dapv buangv nzengc mbuo hnyouv, liuz bun Ging-Sou cuotv yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh orqc, ih hnoi mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo aengx oix mangc taux Yaagorpc da'3 zaang da'1 taux da'4 yiemc. Yaagorpc da'3 zaang, ih zanc mbuo haiz mienh camv gorngv, ninh mbuo ganh maaih leiz maaih lingc oix gorngv fai bov fienx taux haaix nyungc jauv yaac duqv. Se gorngv mienh ganh maaih leiz maaih lingc haih bov fienx, ninh mbuo ziouc haih nduov meih gan jienv ninh mbuo sienx. Mienh ganh maaih leiz maaih lingc oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv duqv nor, meih ziouc haih gorngv waac-zaanc. Yie oix bun mbuo maaih leiz maaih lingc muangx. Mbuo qiemx zuqc maaih leiz muangx yaac gorngv, Tin-Hungh bingx jienv muangx meih nyei waac. Ninh maaih leiz hnangv naaic zoux. Ninh muangx meih caux yie gorngv nyei yietc zungv waac. Pou-tong yietc hnoi mienh gorngv waac aav lamh deix 3 waanc joux, zungv haih fiev benx yietc buonv domh sou duqv nyei. Mbuo yietc seix gorngv nyei waac haih fiev sou dapv buangv sou-lamz. Tin-Hungh fiev jienv naaic deix waac nyei weic zuqc ninh bingx jienv muangx mbuo gorngv nyei waac. Mv gunv mbuo gorngv waac longx fai gorngv waac cou, gorngv waac zaanc, gorngv jatv gorngv haaix nyungc, za'gengh camv haic nyei. Ih zanc maiv zeiz kungx domh horqc dorngh caux bov fienx nyei mienh maaih leiz maaih lingc gorngv fai bov fienx. Mv baac yiem jiu-baang nyei mienh yaac maaih lingc, ziouc ninh mbuo oix gorngv nyei ziouc gorngv. Hnangv naaic yiem jiu-baang ziouc maaih guaih nyauv nyei sic se gorngv doqc mienh. Mbuo mouz dauh Giduc mienh oix zuqc cau fiem hnangv haaix nor longc mbuo duqv bungx nqoi nyei laengz. Hnangv haaix nor longc mbuo duqv bungx nqoi nyei leiz gorngv waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang 26 yiemc, Yaagorpc jiez gorn gorngv taux gunv ganh nyei nzuih nyei jauv mi'aqv. Ninh gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ninh yaac gorngv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Yaagorpc da'1 zaang 19 yiemc. Yiem naaiv zaang ninh yaac oix gorngv taux mbietc nyei jauv. Meih maaih i norm m'normh, Tin-Hungh ceix m'normh bun meih, weic bun meih haih muangx duqv i gouv meih gorngv waac nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, yie cuotv seix daaih taux ih zanc, yie buatc yietc nyungc jienv nyei se, yiem naaiv baamh gen mbietc se hoic mienh nyei maengc jiex. Da'faanh maiv faix fim zungv haih hoic mienh gauh camv domh zaax daanc. Maaih mienh gorngv, da'faanh meih maiv oix gorngv dorngc, oix zuqc faix fim biaa nyungc. Se hnangv naaiv, meih caux haaix dauh gorngv, naaiv se longc jienv haic nyei. Liuz, gorngv taux haaix dauh, liuz, hnangv haaix nor gorngv, haaix zanc gorngv, aengx caux yiem haaix gorngv, naaiv se longc jienv haic nyei mbuo gorngv nyei waac. Se meih caux haaix dauh gorngv, meih gorngv taux haaix nyungc, gorngv taux haaix dauh, liuz meih hnangv haaix nor gorngv mienh, liuz meih haaix zanc gorngv, liuz meih yiem haaix gorngv, naaiv se gengh oix zuqc faix fim nyei. Mienh muoz aac, mienh camv gorngv taux mbietc ziex diuc nyei. Mbietc se longc jienv haic. Maanc fingx maaih waac gorngv taux mbietc nyei jauv. Hnangv Janx-Gic gorngv, mbietc maiv maaih mbungv, faix yaac mau haic mv baac haih zien haih daix mienh daic. Du^laa^gi Janx gorngv, mbietc haih mietc baengh maanh gauh camv nzuqc ndaauv. Besie nyei cong-mengh waac gorngv duqv guai haic. Ninh mbuo gorngv, mbietc ndaauv maengc nangv, fai m'nziex haih hnangv naaiv gorngv, maiv dungx bun meih nyei mbietc hngaqv meih nyei m'nqorngv. Janx-Kaeqv hnangv haaix nor gorngv? Janx-Kaeqv gorngv, mbietc gauh siepv maaz. Aa^lapc Mienh ni? Aa^lapc Mienh gorngv, mbietc nyei domh lamz se mba'nziu. Yiutai Mienh ni? Yiutai Mienh gorngv, maiv gunv zaux haih caaiv piatv mv baac mbietc piatv maiv duqv. Fiev Ging-Sou nyei mienh zungv nzutv zunv waac gorngv, haaix dauh goux ninh nyei nzuih duqv goux ganh nyei maengc. Yiem wuov Cong-Mengh Waac 13 zaang da'3 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mienh gorngv naaiv deix yietc zungv waac gorngv duqv guai haic. Yie za'gengh sienx gorngv, yiem naaiv baamh gen hoic mienh jiex se mbietc aqv. Yie hnamv daaih jiu-baang gu'nyuoz maaih hoic mienh nyei sic gauh camv ga'nyiec nyei sic. Maaih mienh gorngv, meih benx maiv gaengh gorngv cuotv daaih nyei waac nyei ziouv, mv baac gorngv liuz nyei waac se meih nyei ziouv. Aengx haih gorngv duqv nyungc se, meih gorngv liuz nyei waac meih gunv maiv duqv ninh. Ndaangc gorngv waac mbuo se zoux waac nyei ziouv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv liuz waac nor, waac zoux mbuo nyei ziouv, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Cingx daaih maaih ziex dauh mienh gorngv waac liuz maiv ei jienv zoux, mienh maiv oix sienx, mienh yaac sienx mv duqv aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc gunv duqv mbuo nyei mbietc, mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc. Ndaangc oix gorngv haaix nyungc mbuo zuqc hnamv longx hnamv ndaangc. Mv zeiz la'guaih sueih mbietc gorngv, la'guaih sueih mbietc. Yie buatc ziex dauh mienh nyei maengc maiv gunv ganh nyei mbietc. Mv gunv jiu-baang mienh fai mv zeiz benx Giduc mienh yaac gengh maaih camv haic nyei yiem naaiv norm lungh ndiev. Aengx maaih joux waac ninh gorngv, nzuih cuotv nziaamv fai nzuih siqv se laaix mbietc. Naaiv se mbietc maiv haih gorngv waac. Naaiv se longc mbietc maiv horpc, longc mbietc maiv zuqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh nyei mbietc. Ih zanc bun mbuo mangc gaax Yaagorpc hnangv haaix nor gorngv taux mbietc nyei jauv. Yaagorpc da'3 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Yaagorpc gorngv fin-saeng gauh zuqc liuc leiz, weic zuqc se gorngv njaaux dorngc gengh haih hoic mienh nyei maengc. Yie za'gengh maiv mengh baeqc yaac maiv oix sienx, weic zuqc camv dauh Giduc mienh laengz zipv nyungc-nyungc doz-leiz, lengc jeiv douc taux zinh hoz nyei jauv. Mienh camv hnamv daaih fin-saeng oix zuqc zoux nyei se haih gorngv waac mbiaangc, mienh ziouc muangx nzengc ninh nyei waac. Camv dauh fin-saeng maiv hiuv yietc deix Tin-Hungh nyei waac. Yie a'hneiv dongh yie yiem mienh nyei biauv maaih hoqc Ging-Sou nyei guanh. Yie hnamv daaih naaiv haih tengx tipv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac yie buatc maaih deix bieiv zeiv mienh njaaux camv nyungc gu'guaix haic nyei jauv. Ninh mbuo porv mengh Ging-Sou dorngc, ninh mbuo horpc zuqc hiuv duqv Ging-Sou gauh camv deix naaic. Mbietc za'gengh haih hoic zuqc mienh. Yaagorpc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng. Maiv dungx hnamv gorngv meih liemh zeih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc haih jiez gorn yiem njaaux Ging-Sou nyei qongx njaaux Laauc Yaangh Sou. Ging-Sou gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Za'gengh gamh nziex haic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix siemv mbuo njaaux ninh nyei waac nyei mienh. Maaih ziex dauh oix njaaux Ging-Sou, oix njaaux mienh, mv baac longc jienv jiex se ziouc gorngv mbuo maiv hiuv Ging-Sou, mbuo haih njaaux dorngc nyei. Njaaux dorngc dongh muangx dorngc wuov deix yaac haih bieqc hnyouv dorngc lo haaix. Se gorngv mbuo njaaux dorngc, zungv zuqc siemv. Mienh muoz aac, se gorngv meih jaa maaih qangx zunh Tin-Hungh nyei waac, meih ganh yaac oix zuqc dorng jienv Tin-Hungh zoux camv jienv faaux. Mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Ging-Sou gorngv taux mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Mbuo dauh dauh se hnangv naaic, maiv maaih haaix dauh maiv haih zoux dorngc jiex. Ging-Sou aengx gorngv, Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh. Eix leiz se benx Giduc mienh nyei domh mienh oix zuqc benx hnangv dongh horpc zuqc benx nyei. Hnangv gu'nguaaz hlo benx fu'jueiv aengx benx domh mienh. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc mbuo sienx daaih duqv 50 hnyangx aqv. Liuz mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Zinh ndaangc mbuo sienx daaih mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv, sueih mbuo nyei mbietc gorngv. Liuz sienx daaih lauh deix, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo longc mbuo nyei mbietc gorngv waac hnangv haaix nor? Mbuo nyei nzuih hnangv haaix nor? Liuz ih zanc, ih hnoi, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo zuqc goiv yienc, mbuo zuqc tiuv jienv mbuo nyei ziangh maengc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo ganh zuqc beiv mbuo ganh nyei maengc oc gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih 5 hnyangx hnangv haaix nor, ih hnyangx hnangv haaix nor, 1 hnyangx jiex 1 hnyangx mbuo zuqc mbungh longx mbuo nyei mbietc, mbungh longx mbuo nyei nzuih. Mbuo mv dungx longc mbuo nyei nzuih zioux mienh fai hemx mienh fai gorngv mienh fai cuoqv mienh fai. Orqc, hnangv naaic mbuo sienx jienv Tin-Hungh daaih lauh mbuo zuqc tiuv jienv mbuo nyei maengc. Se mv zeiz tiuv mbietc oc, se tiuv gorngv nyei waac. Se mv zeiz tiuv nzuih orqc, se mbuo zuqc tiuv mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv mv nangc yaauc, mv nangc horpc, zoux bun Singx Lingh mun hnyouv, zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv, zoux bun Ziouv Yesu maiv a'hneiv. Yiem ih norm hnoi mingh mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc gunv jienv, mbuo zuqc gorngv haaix nyungc, oix gorngv oix zoux haaix nyungc mbuo zuqc jangx jienv Ging-Sou, hnangv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou njaaux mbuo nor. Yiem naaiv Yaagorpc gorngv, dunh yunh nyei mienh haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin, aengx haih gorngv duqv nyungc. Da'faanh ninh haih gunv duqv ninh gorngv nyei waac, ninh ziouc haih gunv nzengc ninh ganh nyei sin. Ziux wuov nor se gunv nzengc ninh ziangh seix nyei maengc. Saeng-kuv maiv haih ndongc mienh haih hiuv jiu tong gorngv waac. Baamh mienh cingx daaih maiv hnangv gorngv waac maiv junh nyei mbing fai hnangv zuotc mienh gorngv waac nyei norqc guix. Mienh maiv zeiz maiv haih gorngv waac nyei saeng-kuv, fai dongh zuotc ganh nyungc nyei qiex nyei norqc. Mienh haih gorngv cuotv ninh mbuo hnamv nyei jauv, ganh dauh haih bieqc hnyouv ninh. Ninh haih gorngv duqv longx jiex, mbietc se hnangv fietv naetv jienv mbuo nyei baaih, bun cing mbuo benx haaix dauh, biux mengh taux mbuo nyei maengc benx mbuo nyei maengc nyei sou-nyouz. Mienh muoz aac, mbuo nyei mbietc biux mengh taux mbuo benx haaix dauh. Maaih dauh m'sieqv bou caux Simon Bide gorngv, Meih gorngv nyei qiex bun meih ganh bingx maiv mbueiz aqv. Yiem Matv^taai 26 zaang 73 yiemc, Bide maiv haih gorngv ninh maiv duqv yiem Gaa^li^li daaih. Meih gorngv waac nyei qiex bun cing meih benx haaix dauh. Meih nyei mbietc biux mengh meih benx haaix dauh, yiem haaix daaih. Meih maaih wuonh zaang nyei fai maiv maaih wuonh zaang se yiem meih nyei mbietc cuotv daaih aqv. Benx hnangv loz-hnoi fai ih jaax nyei mienh, nzengc nyei fai laih hlopv, meih dorh leiz fai maiv dorh leiz, benx Giduc mienh nyei fai maiv benx, benx sienx nyei mienh fai ki Tin-Hungh nyei mienh, maaih wuonh zaang ndongc haaix fai maiv maaih wuonh zaang se yiem meih nyei mbietc gorngv cuotv nyei waac. Benx zoux dorngc nyei mienh nyei fai? Mienh muoz aac, yie hnamv daaih, se gorngv meih fiev jiez daaih wuov norm hlaax meih gorngv nyei yietc zungv waac, meih zungv maiv oix bun baamh gen haih naaic deix waac. Meih zungv maiv oix bun baamh gen haiz naaic deix waac aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie buatc yietc nyungc yiem naaiv baamh gen gorngv taux mbietc se, se gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv, ninh gauh haih gunv duqv ninh nyei mbietc. Mv baac se gorngv maaih i laanh gunv mv nangc duqv aqv. Oix gorngv mv nangc yaauc nyei jauv, gorngv mv nangc benx nyei jauv, nzauh mienh nyei jauv daaih gorngv. Mv baac se gorngv aengx maaih buo laanh nor aqv, Aengx gorngv ganh dauh, aengx gorngv gauh camv deix aqv. Naaiv se mbuo oix zuqc faix fim, mbuo oix zuqc mbungh longx. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo gunv jienv mbuo ganh nyei mbietc. Mbuo caux haaix dauh yiem, haaix zanc haaix norm ziangh hoc gorngv haaix nyungc, naaiv se gengh longc jienv haic nyei. Yaagorpc jiez gorn gorngv taux maiv haih gunv mbietc nyei sic. Mbuo mangc yiem naaiv da'faam yiemc. Mbuo zorqv hlang-kou fapv jienv maaz nyei nzuih baengx weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv. Mienh muoz-doic aac, Yaagorpc dorh maaz daaih gorngv benx nyungc zeiv. Ndaawitv gorngv, Yie gorngv, yie oix mbungh yie nyei jauv, weic bun yie nyei nzuih maiv baamz zuiz. Da'faanh orqv mienh yiem yie nyei nza'hmien, yie oix gapv jienv yie nyei nzuih maiv ko lo. Singx Nzung 39 zaang da'yietv yiemc. Aengx gorngv duqv nyungc se, Ndaawitv se gorngv weic zuqc ninh oix maaih zien zorng-zengx, ninh ziouc gunv jienv ninh ganh nyei mbietc. Mienh muoz aac, ih zanc maaih camv dauh Giduc mienh, dongh horpc zuqc gunv jienv ninh mbuo nyei mbietc, mv baac maaih ziex dauh maiv gunv. Sueih ninh mbuo nyei mbietc, oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv, oix hemx haaix nyungc yaac hemx, hemx haaix dauh yaac hemx. Ganh nyei biauv zong mienh yaac hemx, ga'nyiec mienh yaac hemx, jiu-baang mienh yaac hemx, ganh nyei domh mienh yaac hemx, fu'jueiv yaac hemx. Naaiv gengh kouv haic aqv, se gorngv mbuo gunv maiv duqv mbuo nyei mbietc. Hlang-kou maiv nangc hlo, mv baac haih gunv duqv yiem maiv dingc, henv oix tiux biaux nyei maaz. Mienh muoz aac, se gorngv meih maaih hnyangx-jeiv camv, hnamv daaih dauh dauh jangx duqv deix nyei, fai ih zanc corc ziex norm guoqv, ziex norm saengv corc maaih maaz nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc, hnoi-hnoi oix zuqc ken maaz mingh ndeic, weic zuqc zinh ndaangc se mv gaengh maaih cie mingh ndeic la'haaix. Mbuo ken maaz nyei ziangh hoc se maaih hlang-kou, kou jienv maaz nyei nzuih liuz mbuo nanv jienv hlaang faix nyei. Daaih baav mbuo yangh jauv mingh ndeic, maaz ninh oix nyanc mienh nyei maeqc yiem wuov jauv-hlen fai nyanc miev. Nyanc miev naaiv se mv benx hnangv naaiv orqc, mv baac maaih deix mingh nyanc mienh nyei maeqc, nyanc mienh nyei ga'naaiv, mbuo yaac oix zuqc qaqv baeng, oix zuqc qaqv baeng hlaang, mv bun ninh mingh nyanc. Mv gunv maaz ndongc haaix hlo, maaz ndongc haaix henv, mv baac mbuo baeng hlaang ninh corc muangx mbuo nyei, ninh corc gan mbuo nyei. Mv baac mbuo mienh naaiv mbietc diqv dien hnangv naaic gengh aqc duqv gunv haic nyei orqc, gengh aqc duqv gunv haic nyei. Liuz mbietc yaac zoux bun ziex dauh gengh kouv haic nyei yiem mv norm baamh gen. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo haih gunv duqv jienv mbuo ganh nyei mbietc orqc, hnangv mbuo gunv maaz nor. Se gorngv meih gunv maaz mv jienv, ninh mingh nyanc mienh nyei ga'naaiv, yaac maaih ziex nyungc sic daaih hoic taux meih. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc Yaagorpc aengx oix gorngv norm nyungc zeiv yiem naaiv da'feix yiemc. Hnangv mangc gaax nzangv maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo, yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh. Nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbuo haih longc nzangv-mbietc faix dongh zoqc haic nyei mienh buatc jiex nyei, gunv jienv domh nzangv. M'nziex domh nziaaux buonc nzangv mingh, mv baac nzangv-mbietc faix gunv jienv ninh. Mienh laaix mbietc zuqc mietc, m'sieqv dorn laaix gorngv waac-huv zoux bun mengh dauh waaic. Saa^un Hungh nyei sieqv heuc Mi^kaan, laaix mbietc siepv, laaix nzuih siepv. Dongh Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc wuov ninh a'hneiv mingh dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx. Liuz ninh nzuonx aav lamh taux zingh, ninh jaiv lui cangx heix, weic zuqc ninh a'hneiv haic ninh duqv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx. Ziex dauh mienh mangc Ndaawitv, buatc Ndaawitv zoux nyei sic, ninh mbuo a'hneiv. Mv baac Mi^kaan, Saa^un nyei sieqv, ninh mangc piex Ndaawitv, ninh maiv a'hneiv Ndaawitv yietc deix. Nqa'haav dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx taux zingh daaih, Ndaawitv buang waac bun baeqc fingx. Baeqc fingx ziex dauh a'hneiv njien-youh nyei duqv njuov duqv orv nyanc jienv nzuonx. Liuz Ndaawitv gorngv, Yie oix nzuonx daaih buang waac bun ninh nyei hmuangv doic, oix buang waac bun ninh nyei mienh lo haaix, oix buang waac bun Mi^kaan lo haaix. Mv baac Ndaawitv taux hnangv, Mi^kaan nzuih siepv, laaix mbietc siepv. Mi^kaan gorngv Ndaawitv mi'aqv. Yiem naaic daaih Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Yiem wuov Saa^mu^en da'luoqc zaang 16 taux 23 yiemc, Ging-Sou gorngv, Mi^kaan maiv maaih fu'jueiv taux ninh daic. Laaix ninh nyei m'sung nzuih, laaix ninh nyei mbietc, laaix ninh nzuih siepv, laaix ninh maiv gunv ninh nyei mbietc, maiv gunv ninh nyei nzuih, Ziex dauh nyei maengc naaiv yie buatc ziex nzunc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun, Tin-Hungh oix bun longx nyei nyungc-nyungc taux ninh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mv gunv nzuih, mv gunv mbietc mbuo nzuih siepv, naaiv zoux bun Tin-Hungh nyei fuqv za'naaic piatv mi'aqv. Zoux bun Tin-Hungh nyei en ziex nyungc longx nyei nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh mv haih daaih taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Hnangv Mi^kaan nor, nzuih siepv, mbietc siepv, gorngv Ndaawitv, mangc piex Ndaawitv. Ndaawitv za'naaic mv duqv buang waac bun ninh mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv ninh mv maaih fu'jueiv taux daic. Yaagorpc gorngv mbietc se gauh hiuang hienv tiux biaux nyei maaz fai koiv nyei domh nziaaux. Yie sienx gorngv ih zanc diuv mietc mbuo nyei guoqv, mv baac yiem Ging-Sou mbietc zuqc hemx gauh camv diuv. Meih hiuv duqv nyei fai? Diuv zoux bun mbuo nyei guoqv waaic jienv mingh, mv baac mbietc hoic mienh camv jiex. Hnangv Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 taux 17 yiemc gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc. Ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Tin-Hungh nzorng nyei siec nyungc sic, gorngv-baeqc nyei nzuih se benx yietc nyungc dongh Ziouv nzorng. Mienh muoz aac, mbuo daaih mangc, maiv faix fim nyei waac haih zoux bun nzaeng jaax mborqv jaax. Ciouv nyei waac haih mietc mienh nyei maengc. Mienh hnyouv im nyei waac haih zoux bun mienh nzorng. Doqc nyei waac haih zoux doqc yaac daix mienh. Korv-lienh nyei waac haih zoux bun jauv kuh yangh. Orn-lorqc nyei waac haih zoux bun hnoi-nyieqc njang. Gorngv duqv horpc ziangh hoc nyei waac haih jaiv duqv kuonx hnyouv. Hnamv nyei waac m'nziex zorc duqv mun nyei dorngx longx yaac bun mienh duqv fuqv. Mienh muoz-doic aac, nqa'haav lungh ndiev faanv lunc mborqv da'nyeic nzunc jaax liuz, Italy Guoqv nyei domh baeng-bieiv, Montgomery caux Da'betv Guanh Jun-Baeng, gorngv setv mueiz waac. Ninh gorngv, yiem baamh mienh nyei maengc, hatc mienh nyei waac oix zuqc benx citv-jeiv nyei waac, yaac benx mienh nyei waac. Hatc nyei waac cingx daaih haih longc duqv. Ninh gorngv nyei waac gengh dongz zuqc yie nyei hnyouv, zoux bun yie zanc-zanc hnamv taux dongh Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv gorngv muangx duqv hiuv nyei waac, haaix dauh haih hiuv duqv meih mbuo gorngv haaix nyungc? Se hnangv gorngv waac bun nziaaux saaux hnangv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 9 yiemc. Haaix zanc yie porv mengh Ging-Sou naaic se yie qiemx zuqc nyei waac, fu'jueiv caux mienh gox mienh bieqc hnyouv nyei waac. Maaih mienh naaic, hnangv haaix nor haih bun nduoh hnyangx nyei fu'jueiv caux domh horqc nyei fin-saeng daaih lorz Ziouv? Yie zuqc laengz yie maiv hiuv oix zuqc hnangv haaix nor dau, mv baac yie sienx Tin-Hungh oix ceix fuqv Ziouv nyei waac. Yie ganh yaac oix porv mengh Tin-Hungh nyei waac hec nyei. Mbuo zuqc an jienv njuov gaam ga'ndiev wuov nzangc bun fu'jueiv haih zorqv duqv taux. Tin-Hungh maiv gorngv, Oix zuqc goux yie nyei Yi^laapv, mv baac ninh gorngv, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, njaaux mbuo yaac orn mbuo hnyouv, yaac tov Tin-Hungh ganh bun Ging-Sou bieqc daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc, za'gengh ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv, liuz yaac haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo ganh yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc caux jienv orqc. Se gorngv mbuo muangx liuz doz, hiuv liuz, haiz liuz, mv baac mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo maiv bun Ging-Sou daaih goiv yienc, liuz mbuo yaac mv gunv mbuo nyei nzuih, mv gunv mbuo nyei mbietc, mbuo aengx sueih gorngv jienv mingh naaiv ninh daaih aqc duqv goiv yienc nyei orqc. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc. Hnangv yie a'loc gorngv nor, se gorngv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou liuz, bun Ging-Sou bieqc daaih goiv yienc mbuo nyei maengc. Da'yietv se nzuih longc jienv jiex, mbietc naaiv longc jienv jiex orqc. Mbuo zuqc nzuih mv dungx zoux nzuih siepv orqc, zuqc nzuih donc nyei. Mbuo zuqc muangx siepv, muangx gauh camv orqc. Hnangv tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei maengc haih duqv longx jienv faaux, bun mbuo haih zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Liuz ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic orqc, aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi se tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc, bun mbuo yiem norm baamh gen maaih baengh orn, maaih njien-youh orqc, maaih nyanc maaih hopv, maaih zinh maaih nyaanh, weic zoux Tin-Hungh nyei gong bun mbuo sin zaangc wangc siangx nyei orqc. Aengx maaih yietc nyungc se mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv mbuo lorz duqv zinh nyaanh ndongc haaix camv, se gorngv mbuo mv fongc horc mbuo maengc zoux Tin-Hungh gong yaac gengh ndortv buonv nyei orqc. Fai mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc mv baac mbuo mv longc fongc horc zoux Ziouv nyei gong, mbuo yaac ndortv buonv nyei. Hnangv naaic, Longc jienv jiex jaaix jiex se mbuo fongc horc mbuo maengc caux mbuo maaih nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh weic zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。